ʻOe ke aha? E, mai, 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 he puke kaʻu e kaʻana like ai. Lohe mua nei ʻoukou kēia moʻolelo? He moʻolelo ʻoiaʻiʻo no ka ʻelele ʻimi kūʻokoʻa ʻo Timoteo Haʻalilio. Ma muli o kāna hana nei, ua kūʻokoʻa ko kākou ʻāina ʻo Hawaiʻi nei. E maliu pono mai i kēia moʻolelo keu a ke kupanaha. I ka noho aliʻi ʻana o Kamehameha ʻEkolu, hana ʻāpiki mau nā aupuni ikaika iā Hawaiʻi. No laila, hoʻokohu ʻo Kamehameha ʻEkolu i ʻekolu mau ʻelele, iā Timoteo Haʻalilio, Wiliama Likeke, a me Keoki Kimikona. ʻO ko lākou kuleana, ʻo ia ka ʻimi ʻana i ke kūʻokoʻa o Hawaiʻi a loaʻa. Lōʻihi ka huakaʻi ʻana a kēia mau ʻelele. He 980 mau lā ka lōʻihi. Ua lilo ka moku Kona, ka ʻEkake, ka waʻapā, a me ka mokuahi i mau alahele no kēia mau ʻelele. Nui kā nā ʻelele mau hana ma ka ʻāina ʻē, ma ʻEulopa hoʻi. ʻO ka hui ʻana me nā kohina ʻē a me ka paʻi kiʻi ʻana kekahi o ia mau hana. ʻO Haʻalilio paha ka Hawaiʻi mua loa i paʻi kiʻi ʻia. ʻOiai ʻo Haʻalilio ma Palisa, kuʻi mai ka lono mai Hawaiʻi mai. Ua lilo kēia o ka ʻāina iā Beretania. Auē! Mau nō ka hana ʻāpiki a nā aupuni ikaika. Ma muli o ka hana nui a nā ʻelele Hawaiʻi, ua hōʻoia ʻia mai nō ke kūʻokoʻa o ke aupuni Hawaiʻi e Beretania a me Farani i ka lā 28 o Nowemapa i ka makahiki 1843. Ua hoʻokō nō ʻo Haʻalilio i kona kuleana. Ma mua naʻe o kona hoʻi ʻana i Hawaiʻi, ua loaʻa ʻo ia i ka ʻōmaʻimaʻi. ʻOiai ʻo Haʻalilio e hoʻi ana i kona ʻāina aloha, iā Hawaiʻi, ua pau ʻo ia i ka make. Lōʻoloʻo wale kona hoa kanaka i ka hala ʻana o kēia meʻe. I ke kō ʻana o ia kuleana nui, ua pili nō ʻo ke aupuni Hawaiʻi i nā aupuni like ʻole o ke ao, e like me Farani, ʻItālia, a me Iāpana. He kia hoʻomanaʻo o ka Lā Kūʻokoʻa i ka hāʻawi lilo aku a Haʻalilio i kona ola no ka pono o ka ʻāina. E kū ʻo Haʻalilio i kumu hoʻohālikelike no ka wiwo ʻole a me ke aloha ʻāina nō hoʻi. Mahalo i kēia kanaka nei a me kāna mau hana nui. Mahalo nō hoʻi iā ʻoukou i ke kipa ʻana mai a kipa hou mai ke ʻoluʻolu. A ua pau ka moʻolelo a hui hou.